Khristu sungah kong it thusui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 7, a neu 1 pan 2, 10, 25 pan 30 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Judah uliante in ah Topa Jesu a thah nopna thu i thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah Galilee gam sung tengah vak kawikawi in ah tua sungah lamsiau in om in, na semin Pasian thu tangko in om hi. Ahi zongin ah hih Judah mite in ah bangci bangin ah amah man nuam hiam cih ciangin ah Pasian Tapa hi ing ci ahih manin ah amah pen Pasian Tapa hi lo hi ci-in ah amah um lo ahih manin ah na that nuam hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah aana a neihna thu pen Judah uliante in ah phawk veve hi. Bang hang hiam cih leh amah pen a thah nop uh hangin ah a hun cing nai lo ahih manin ah suakta hi ci-in ah i thei hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu in ah hih Judah uliante a thah nop lam zong thei hi. Ahi zongin ah amah in bang ci, kei pen vantung pan hong kumsuk hi. Ka Pa deihna bang a sem dingin a hong pai ka hi hi ci-in ah amah in ah ka Pa in kei hong thei hi ci-in ah ama i Pasian a itna le Pasian tawh a Pa tawh a kizopna aana a neihna pen khauhtakin ah na lencip hi. Judah mite in ahih leh Topa Jesu hong pai ding, Messiah hong pai ding a ngak hi. Mosi thukhamte zong um hi. Ahi zongin ah tuni in ah a up theih lo in ah bang hiam, Topa Jesu pen Pasian Tapa hi cih um zo lo, sang zo lo ahih manin ah thah sawm ahi hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho in ah eite bang phawksak hiam? Tuni in ah a man lo a a nungta mite in ah thuman thutak a a nungta Pasian Tapa Jesu pen that nuam hi. Tua ahih manin i et ciangin ah amaute in ah hih Judah mite in amaute i theih thute pen a mansa hi. Tua ahih manin a man lo khat a mansa ahih manin ah Topa Jesu nangawn na that nuam hi. Tua pen i nuntaknate ah lauhuai mahmah hi. Topa Jesu in ah na lamdang zong a bawlte tawh mite in a tel ding thei hi. Tua khitteh a Pa i a itna, a Pa deihna sem ding paina pen teltakin nuntakpih hi. Tua ahih manin ah amah in ah thahna a thuak ding zong lau lo hi. Ahi zong a lau in kuate hiam? Hih pa hong khang leh, hih pa in hih bangin thu hong gengen leh mi tampi takte in ah amah um ding hi cih pen na mukhol ahih manin ah amah a that nuam ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i et ciangin thuman lo a gamtate in ah bang ngaihsun? Thuman a a gamtate deih lo, mite i a deih ding ut lo, tua ahih manin ah that nuam hi. Tua ahih manin tuni in ah zong i gam sung ahi zong i omna mun ciatciat u le naute sungah innkuan bangkua sung zongah en lehang thuman thutak tawh a nungtate pen a mudah tampi om thei mawk hi. Tuate in ah Judah uliante tawh kibang hi. Tua khit ciangin ah amaute in ah mawhna a bawl uh hangin ah mawhna a bawl in zong kingaihsun nawn lo. Tua pen lauhuai mahmah hi. Amaute in Mosi thukhamte zui khin ahih manin Pasian i deihna a theih loh hang a zui khinin kituat ahih manin ah a ut bangin om hi. Ahi zongin a mawhlam kiphawk lo ahih manin ah amaute vantung gam a tungsa nangawn in ah amau le amau kingaihsun hi. Tua ahih manin ah mawhna a nei lo Pasian Tapa nangawn that nuam zaw lai hi. Tuni in ah en lehang Topa Jesu nuntakna en ni. Mite in that nuam cih thei ahi zongin ah aman ka Pa deihna sem ding pai ka hi ci ahih manin ah hih synagogue khawngah public mah mite i Pasian thu a theih nadingin ah na tangko veve hi. Tua ahih manin ah i et ciangin ah hih a thei lote in ah a theite thungen um hi lo zaw in ah a thei lote in ah amau theihna a mansa ahih manin a man taktak a a nungtapa Pasian deihna bang a sempa, vantung pan hong kumsukpa pen na that nuam hi. Tuni in ah i et ciangin ah thuman thutak a thei lo, a deih lote in ah zong thuman thutak tawh a nungtate pen mudah hi, that nuam hi cih zong kitheisak hi. Ahi zongin ah tua bangin bawlsiatna thuak ding dinmun a om ciangin Topa Jesu en ni. Amah in a upna pen malkhat zong kiamsak lo. Ka Pa i deihna a sem ding a pai ka hi ci-in ah, hihte in ah that nuam hi mah taleh, aman launa, linna nei lo in ah, thuman thutak nuntakpih bek tham lo in ah, thuman thutak sihpih ngam hi. Tua ahih manin ah eite adingin ah tatkhiatna i ngahna ahi hi. Amah in a sisan tawh hong tankhia ahih manin, ei amah thu a umte khempeuh in tua amah i a sisan manpha a hong piakna phawk in ah ama deihna i zuih ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntaknate ah ki-entel ni. Thuman thutak tawh a gamtate a mudah ka hi hiam? Ahih kei leh thuman thutak tawh a gamtate a it ka hi hiam? Keima nuntakna mahmah Pasian deihna bangin a nungta ka hiam cih kingaihsun ni. Topa Jesu in ah lungkia lo hi. Lametna nei hi. Ka Pa in kei hong nusia lo ding hi cih phawk hi. Tua ahih manin eite in zong tuni in ah thuman thutak tawh i nuntak nak leh lau ding, lin ding om lo, sih ding zong patauh ding om lo a, Pasian in hong it hi, hong mu hi, hong ompih hi cih phawk hi lehang i lungnuam den ding hi. Tua ahih manin thuman thutak tawh a nungtate haksatna thuak mah taleh lungnuam in maitai zo hi. Bang hang? Upna tawh kalsuan hi. Lametna tawh kalsuan hi. Tukum in ah Jubilee kum ahih manin eite in zong i Pasian i itna pen tantei ah lung-ei nei ci mai ni in ah, muan lohna tawh om lo zong in ah, muang takin ah ama deihna zui lehang, thuman thutak zui lehang, tua leh Topa Jesu a kibawlsiat hangin ah a bawlsiate nangawn in kihta. Tua bek tham lo in ah amah in ah sihna pan thokik in ah a si thei lo tawntung nuntak nopsakna mun a tun ciangin ah eite zong tua mun a tung dingin hong deih hi cih phawk in ah, Topa Jesu hong deihsaknate phawk in haksatna thuak ciangin ah thuak siam in Topa Jesu deihna i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.